Bizim kildir, kildir, kildir. Mene kildir, kerimit kildir. Bana bizim kildir, kildir, kildir. Arlanday, tarlanday bizim kildir. Mene, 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 mene. Келдер стильный екен, Талдықорған келдері борчи екен, Тараздың келдері бандит болса, Қарағанды келдері шахтер екен, Атыраудың келдері икра жесе, Қызылорда келдері күріш жейді, Өскеменнің келдері Семейде болса, Семейдің келдері Өскеменде, Жезқаздан келдері енедесе, Қостанайда келдер енешка дейді, Астананың келдері клубта болса, Шымкенттің келдері Сырдында Ая көздің келдері сорпа пісірсе Петропавл келдері борщ пісіре Көкшетаудың келдері сәлем салса Оралымның келдері баланс салар Құлсарының келдері қымыз ішсе Ақтауының келдері мұнай ішер Тыңдаушы құлақтағы алтын сырға Келдерім жасалған Қазақстанда